Guys, welcome back to Pranjol Boro YouTube channel. Dini video jai bang dini hai alu porotha banai na oमफ्राय video ko mojang monobla nailangbai thado thoro bidibla video ko start खालामसै hatta yo sungkri asiansै dona mix खालामगोन dayo mix खालामखांबाय ओमफ्राय dayo आं बानायनोसै so video ko जोबजासिम नायलांबाय थादो by exam hard banana guys easy sir alu porotha ya simple sir yang alu ko share kasih dong na jirai guys tayo alu bhaja जाबाय आं दायो थिखांनोसै पाटेन kang दिदोना फ्राय माबा आलुखौ रुनानैबो सेरनो हायो आं बार बिदि खालामासै आं सिम्पोल हैनो सेरबायना फ्राय दैबो होआसै फ्राय खालामनानै खन सेफ्लेनोसै guys ini bisa apa oh nih cepat yang kena mati lah, guru surat, nggak bunda pala lagi ini tuh. Benar? Ini kan tuh, kami jual mana aja tadi ya, nama sama, harus paham. Amat terlalu luas ya, saya nak kena. Di sini bikin macam luas jauh ya, hede. Dua tiga kali tu mana kaya, kalau guys, nailangbai था video ka ini ready जाबाय गांनै आरो गांनै दंबावो गांसे
Ready जाबाय नामा गोलोमजोब्बाय आङो इदि दं आइ थांबाय जोब्बाय परथा बानायनाया दायो आं जानोसै Guys, दिनैनि भिडिअ बेसेबांनोमोन ओमफ्राय भिडिअखौ मोजां नांगौब्ला लाइक शेयार कमेन्ट खालामबानो जाबाय ओमफ्राय नेक्स्ट भिडिअ थाबाय लोगो मोनगोन अके बाय बाय ओमफ्राय खेबसे भिउखौ नायना ला बेनानि भिउआ बेनो गाइस